Good morning, dear students. Welcome to the e-learning class of Maths. Our today's topic of discussion is multiplication. Dear students, today we are going to start a new chapter, chapter number 5, multiplication. Chapter number 5, multiplication. First of all, we should know what is multiplication. Multiplication is simply repeated addition of the same number. What it means? When we multiply, we are basically adding a certain number more than once. Here you can see number of mangoes, 6 mangoes you can see here. Okay. Here you can see a number of baskets and each basket is having 3 mangoes. हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं? Multiply कर रहे हैं. Means in other words you can say that you are adding the number. इस बास्केट में हमारे पास कितने मैंगोज हैं? 3, अगेन 3, 3, 3. In every basket we are having 3 mangoes. That means we are repeatedly adding the number 3. Or we can say that we can write here 6 into 3 equals to 18. This is the sign of multiplication. This is a sign of multiplication. Here the number 6 and 3 are called factors. जिन numbers को आप multiply कर रहे हो, these are called as factors and the result that we get is called product. इसे हम क्या कहते हैं? Product. Let's start with activity 1. Here first question is 5 plus 5 plus 5 means 5 is being added 3 times. So what we will write here? 3 into 5 and you know that 3 into 5 is 15. In the second question 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4. 4 has been added how many times? 1, 2, 3, 4, 5. That's why we have written here 5 into 4 and 5 into 4 will be 20. What it will be? 20. Again we will take next question 3 plus 3 plus 3 plus 3. How many times 3 has been added? 1, 2, 3, 4. So what we will write here? 4 into 3. What it will be? 4 into 3 will be 12. In the same way we can do all these questions. Okay, dear students, activity 2 has been cut. Now we will move towards properties of multiplication. Here some properties has been given. First property is about change of the order. Here the first question is 2 into 7. What we have taken? 2 into 7. 2 into 7 we can write it as 7 plus 7 also. That means we have added 7 2 times here. What it will be? 14. And if we are changing the order of the number, we are writing is at 7 into 2. So we are writing 2 7 times here. As you can see we have written 2 7 times here. So answer is 14. So if we will write 2 into 7 or 7 into 2, it will remain same. Answer will be 14 only. So you have to remember a change in the order of factors does not change the product. हमने यहाँ पर फैक्टर्स के ऑर्डर्स को चेंज कर दिया था. यहाँ पर 2 into 7 है, यहाँ पर 7 into 2 है. उससे आपके रिजल्ट पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा. आंसर विल बी सेम. सेकेंड प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन. सेकेंड प्रॉपर्टी क्या कहती है हमें? जब भी हम किसी नंबर को 1 से मल्टीप्लाई करते हैं, आंसर विल बी द नंबर इटसेल्फ. हियर द नंबर इज 1. 1 has been added 4 times. 1, 2, 3, 4. So we can write it as 4 into 1 equals to 4. Okay. हमने 4 को किससे मल्टीप्लाई किया? 1 से मल्टीप्लाई किया. आंसर इज द सेम नंबर, दैट इज 4. अगेन इन द नेक्स्ट पार्ट 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. 1 has been added 7 times. So 7 into 1. 1 को हमने 7 times ऐड किया. आंसर इज द नंबर itself. Okay, what is the third property? In the third property, what has been given? When we multiply any number with 0, answer will be 0. आप यहाँ पर 2 को 0 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. What will be the answer? 0. 5 को 0 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. आंसर विल बी 0. 0 की वैल्यू क्या होती है? नथिंग. बट अगर इस नंबर को 0 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, आंसर विल ऑलवेज बी 0. All right. So based on these properties, we will do activity number 3. Here the first question is 6 into 9 equals to. Here we have been given the order of numbers. Order of numbers क्या बताया था मैम ने फर्स्ट प्रॉपर्टी में? आप किसी भी ऑर्डर में नंबर्स को लिखो, आंसर विल रिमेन सेम. आपके पास नंबर फर्स्ट क्या है? 6 into 9.
9 आपके पास दिया हुआ है. What will be the answer here now? 6. Okay. In the second question, 8 into blank equals to 0. आपके पास आंसर क्या आना चाहिए? 0. आप 8 को किस नंबर से मल्टीप्लाई करोगे? We will multiply it with 0. अभी हमने देखा हम किसी भी नंबर को 0 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आंसर क्या आ जाता है? 0. In the third question, 5 into blank equals to 5. आपके पास रिजल्ट क्या आ रहा है? 5 को हमने मल्टीप्लाई करना है. आंसर इज द नंबर इटसेल्फ. आंसर इज नंबर इटसेल्फ. हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे? वी विल मल्टीप्लाई विद नंबर 1. जब हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर विल बी सेम नंबर, दैट इज 5. Now in the fourth question, 12 into 1, what it will be? 12 into 1 will be 12. We are multiplying a number with the 1. Answer will be the number itself. Okay. So all these questions are based on the properties that we have done before. Okay. You can try all these questions. Now we are moving towards activity number 4. Activity number 4. What has been given here? Filling the blanks using the multiplication tables. देखो बेटा, आपके पास जितने भी क्वेश्चंस है वो टेबल्स के ऊपर बेस्ड हैं, इसीलिए आपको टेबल्स लर्न होने बहुत ज़रूरी है. अगर आपको टेबल्स नहीं आएंगे यू विल नॉट बी एबल टू डू ऑल दिस क्वेश्चंस. ओके, बट वी हैव बीन गिवन हियर, हमें सिंपली यहाँ पे डॉजिंग टेबल्स दिए हुए हैं. ओके, नाउ फर्स्ट वन इज 3 into 2. 3 into 2 विल बी 6. 3 into 2 विल बी 6. पता है ना सबको? 7 into 1. 7 into 1 will be 7. Now next is 10 into 3. In the same way we will start speaking the table of 10. 10 ones are 10, 10 twos are 20, 10 threes are 30. So answer will be 30. Okay. Now in the next question what has been given? 6 into 5. So in the same way 6 into 5, 6 ones are 6, 6 twos are 12, 6 threes are 18, 6 fours are 24, 6 fives are 30. So answer will be 30. Again 9 nines are, what is the answer? 9 nines are 81. 9 nines are 81. So dear students, आप सभी क्वेश्चंस इसी तरह से सॉल्व कर सकते हो, बट बेटा आपको टेबल्स आने बहुत ज़रूरी है. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू लर्न द टेबल्स प्रॉपरली. Only after that you will be able to do the questions. Now let's move towards the next activity. Yes, dear students, activity 5 has been cut. Now we are moving towards activity number 6, multiplication of one digit number. Now we will learn how to multiply one digit number. अब हम क्या सीखेंगे? one digit number को multiply कैसे करते हैं. Let's see our first example. Here tens and this is ones. We have been given one digit 4 and with 4 we have to multiply number 3. So what we will do? We will count the table of 3. We will start speaking the table of 3. We have to multiply number 3 with the number 4 that is given at ones place. Okay, so start speaking the table of 3. 3 ones are 3, 3 twos are 6, 3 threes are 9, 3 fours are 12. What is the answer? 3 fours are 12. So how will you write? You will write 2 here and 1 here. Let's move to the next question. Yes, dear students, when you are multiplying vertically, you have to remember that you have to multiply number at the ones place first. आपको अभी तो 1 digit की मल्टीप्लिकेशन करवा रहे हैं, जब आपके पास 2 digit की मल्टीप्लिकेशन आएगी तब भी आपको ये चीज़ याद रखनी है that you have to multiply the numbers given at the ones place first. अब आपके पास ones place पे दिए हुए हैं. How you will multiply? As we have done in the first question, we will start speaking the table of 2. हमें 2 को 8 से मल्टीप्लाई करना है. ओके, तो 2 के टेबल में 8 पे क्या आएगा? We will start speaking the table of 2. 2 ones are 2, 2 twos are 4, 2 threes are 6, 2 fours are 8, 2 fives are 10, 2 sixes are 12, 2 sevens are 14, 2 eights are 16. 2 eights are 16. So we will write down here number 16. Alright. Now in the same way what we have to do here, we have to multiply number 9 with number 4. You can multiply downward also. You can multiply with number 4 also. 4 into 9. Answer will remain same. Let's start counting the table of 9. 9 ones are 9, 9 twos are 18, 9 threes are 27, 9 fours are 36. Answer is 36.
So in this way, you can try all the questions given in activity number 6. Now, activity 7 has been cut. Let's move toward activity number 8. In activity number 8, you have been given multiplication of two-digit number without regrouping. There is no carryover. आपने पहले क्या किया? 1 digit की multiplication की. Now you have to do multiplication of 2 digits. All right, how we will do that? बेटा हमें same procedure follow करना है. We have to multiply the number given at the ones place first. हमारे पास ones place पे कौन सा नंबर दिया हुआ है? 4. टेंस प्लेस पे 2 एंड वी हैव टू मल्टीप्लाई नंबर 24 विथ 2. हमें 24 को 2 से मल्टीप्लाई करना है. हाउ वी विल डू दैट? वी विल डू दिस इन 2 स्टेप्स. हमें 2 स्टेप्स में इस क्वेश्चन को करना है. फर्स्ट स्टेप विल बी वी विल मल्टीप्लाई दिस नंबर विद द नंबर गिवन एट द वंस प्लेस फर्स्ट. व्हाट इज द नंबर गिवन एट द वंस प्लेस? 4. आपके पास वंस प्लेस पे कौन सा नंबर दिया हुआ है? 4. सो यू विल मल्टीप्लाई नंबर 4 विथ 2. Okay, so start speaking the table of 2. 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 4s are 8. What will be the answer? 2 4s are 8. आप यहाँ ones place के नीचे ही लिखोगे. Okay, 2 4s are 8. Now first step has been completed. Now in the second step, what we will do? We will multiply this number with the number given at tens place. Tens place पे आपके पास नंबर क्या दिया हुआ है? 2. tens place पे नंबर क्या दिया हुआ है? 2. तो हम इस नंबर को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे. 2 2 1s are 2, 2 2s are 4. What will be the answer? 2 2s are 4. Here answer will be 48. Okay. Here in the second question we will follow the same procedure. We have to multiply number 2 with number at the ones place first as we have done in the previous question. So 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 3s are 6. So we will write down here 6. Okay, now in the second step we have to multiply 2 with the number given at the tens place now. So 2 1s are 2. Answer will be 2. So when you will multiply number 13 with 2, you will get the answer 26. Okay, now let's take 2 more questions. Here number is 11 and the number with which we have to multiply is 3. So same procedure follow होगा. We will multiply number 3 with this one first that is given at the ones place. So 3 1s are 3. हम किसी भी नंबर को 1 से मल्टीप्लाई करें. What will be the answer? Answer will be the number itself. So answer will be 3. Again we will multiply number 3 with 1. अब tens place पे नंबर है second, so we will multiply with that 3 with 1. 3 1s are 3. Again answer will be 3. Okay, so 11 into 3 will be 33. Let's take one more question. Number 4. Here number is 33 and we have to multiply it with number 3. Same है बेटा आपके पास. 3 3s are 9. सबसे पहले वन स्पेस वाले नंबर से मल्टीप्लाई करो. 3 3s are 9. Here also 3 3s are 9. Okay. अब आपके पास यहाँ पे देखो बेटा 5th क्वेश्चन में 0 के साथ मल्टीप्लाई करना है. आपने अभी मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज की हैं, उसमें आपने क्या पढ़ा? आप किसी भी नंबर को 0 से मल्टीप्लाई करते हो, आंसर क्या आता है आपके पास? 0. अगर 1 से मल्टीप्लाई करो आंसर विल बी द नंबर इटसेल्फ. अगर आप 0 से मल्टीप्लाई करो आंसर विल बी 0 ऑलवेज. सो 7 into 0 विल बी 0. नाउ 7 into 1. 7 into 1. You know that 7 into 1. 1 को मल्टीप्लाई कर रहे हैं. आंसर विल बी द नंबर इटसेल्फ. दैट विल बी 7. So in the same way, you can try all the questions given in activity number 8. Thank you. Have a nice day. Thank you. Have a nice day.